Malampir putiang. Main-main. Patih Madya. Eh, Patih Madu pamekas té cai. Tuntun yayat iki. Pamutihan sila, yang yang ning durga maha Bhérawi. Pas campah nyén saja bani cai mamada-mada nak buka manira. Ané jani tolih nah. Kéngkén mirib karasa ban cai yén di moné pamicilan manira ané jani Patih Madu. Yatna, yatna, Gusti Patih. Alon-alon Ratu Hyang Betari. Ampun, Dek Nego. Niki nak tari apa adané tari maya. Ya, Ratu, yén di moné tusing masih percaya. Sisiangku ya niki. Inggih, tawak titiang, Ratu. Titiang, Ratu. Natan singsang ikanang manusa mawarah samangkana. Nah, sing pelih masih manusané mamunyi kéto sing percaya tekéning manira. Oh, Kondri, pangenan ikanang jagat kali. Makuéh kanang jana pada. Natan satu kasucian ikanang Widi. Ané guminé Kali Yuga kadanin liu manusané sing sedina. Unus to, lautang, kéngkén kena cainé. Yang kasidan yata, tolok lawan sira Rama ya mémé. Yén ngidang yén cai pét pok ajak manira. Kongkon yang parah. Oh, kéngkén cai. Ya. Ini mula demen-demenang bener. Luwel kadis ke satria. Niki sampun pupuk purih kesempahan. Ngiring dinoyan ke satria. Napi ketatuan satria? Ya, kan mundur ya tuh di kata-kata. Sampun nyatalah. Iya tuh, iya meneh pejah, iya tuh sira ratu yang patih kemarin kata-kata. Iya tuh kesuwung ya kemarin. Yén mula nak kesatria, mantes. Sino dipindah, oh, dipindah. Nggih, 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 suaka. Warga ya tuh apa? Nggih, sino yang makin. Cocok kowe sesadu ini. Wajah iya. Duh, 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 Rai. Terus ya, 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 Bo. Éder kebisan, Ci. Sampun jangan jagal malih. Ring dija malih kemelanan para jana panjang. Siaga, siaga, Ratu Hyang Betari. Waduh, mungkin rangki kalakan. Nah, lautan ta yén lo kéto. Waduh, kanang bayu sabda. Nah. Om Anying Sang Hyang Tiga Sakti Padumahan Kalapati. Kocil. Tadi, oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Eh, kéngkén, mbok kerasa, cai, mbok kerasa. Apa sih kalang gitu? Wah, iya. Kéngkén, kéngkén, mbok kerasa apa jani? Uli jongkol deh, lautan. Jalan apa jengah kena, eh? Ah, kéngkén. Kéngkén, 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 kéngkén. Duh, duh, Bo. Bani-bani. Dados Sai patih, madu. Mangkin palungguh. Kasor ring payudan, tapi menawi kirang. Ring dija menawi pinunas. Né mara moné sing magesang polon, Boy. India. Patih Madu, apa kerasa kéto, apa kerasa? Man kéngkén, kéngkén jani cai Patih Madu. Bo merasa, bo kal percaya kén manira Betara Durga. Iya, iya, tembé kasor sira Patih Madu. Iya, iya, kéwala nurut. Percaya kén ulun. Durung malam. Né mara ja marasa merkak yén monto suba sing masih nén percaya. Iya, iya, kangkat yang penapa winaya. Lalakaning sira Patih Madu percaya. Mangkin yén dados atur ilmu titiang manjang ring. Wah, ngiring. Nyak percaya. Nah, napi kawéntenan mangkin, napi sané jagi weruh. Waniang kasamakena Patih Bayang. Iya, dia warah kena sira. Warah kena Patih Madu lalakaning sira. Iya, dia percaya, iya, ring watu. Yén wantah ledang, jeroné pang percaya mangkin titiang sareng Gusti titiang. Inoyang napi anggén Cina. Durus mangkin titiang. Sapunika pinunas Patih Madu Ratu Betari sapunapi mangkin yuni Ratu. Anak Patih Madu ingat iki. Nah, cening Patih Madu yén kéto ya keneh i déwané. Ngatang sing saliate. Itu ngulah warah samagané. Nu masih déwa sing percaya tekén manira Betari Durga. Sing ya pelih pecah Gusti. Matur sakadi sapunika. Jagat Kali Oh, pokok jagat Kali Yuga ning ngranang manusané sing begitu percaya. Ayo. Tuh mawinan manusa jadi dot mintonin ni madan Ida Betari. Iya, makwéh ucap mangkin manusané panjaké tan percaya ring inggih Gusti. Ipunatang sing saunana aja ya tumanas tapi. Nah, sing pelih nyén déwa masih sing percaya gén manira. Do sebat ané jani nira jeng cén panutan. Apa norikanang upacara? Hanu kang sinengah. Tunapak siti. Karya Pasupati. Katekaning mapinton. Ada di jagaté ada né madan Pasupati, ada né mapinton to né mawinang kalugra jani manusa né kal minton. Pamekas Patih Madu kalugra ring depan. Iya. Oh. Iya, ning mangkana lugra wakena sira Patih Madu wipraya amintonaka. Lambakane yata sira Patih Madu percaya yata. Mangkin yén wantah dados, pang tiang yukti percaya, wénten anggén titiang mintonan mangkin. Yén samangkana kaya kayang saturate. Sira rama mémé wipraya, asung winugrah kelawan kalagate. Nah, pang percaya ja Patih Madu kén manira. Nah, lautang nira asung lugrah, pinton apa nira ané jani? Makana kasidan kita parek lawan rama mémé. Loh, ada dulu sakede. Pintonaken Sri Hyang Betari. Wah, ada. Urusan kena Ida Wana jani. Nah, pintonang gua manira. Ida, ini kena gua manira. Ratu Hyang Betari. Tunggal, tunggal, bayu sada Ida Ratu. Duh, Dé Rai, kéngkén Dé Rai. Oh, lo, jalan nasi com, bang sama saya aja makejang lo. Barang nunas ijo tukang. Wah, kulon ya. Wah, ada ya sira patih-patih madu ya. Kami tonakena ya. Wah, telah makan. Sira, ya, sira patih madu percaya ya. Terus. Wah, saya. Kedua kalinya Ida nyelepok. Siap. Wadya matulun paduka Hyang Betari Yata. Mara rasa, mara percaya kén manira Betari Durga. Kasamuakena, kasamuakena putra. Manusan paduka-padukan. Aksamang, aksamang Ratu Betari. Purun dados titiang langgana ring linggih Betari. Yatiya mangké sampun sira patih madu. Yatiya percaya kadiling sira Hyang Betari. Mara patih madu percaya to. Sing nyelempok. Sida sapunika ring kawéntenan linggih Betari. Iya, iya, telah enak kerta lugra kelawan ing pami. Iya. Mumpung Ratu Betari. Idoyang, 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 pasti Ratu. Nana Patih Madu, aja kita manas tapi. Nah, cening Patih Madu, doi Déwa sebet ngéné. Sira Rama ya mémé, natang buah mati lawan inganing kenakan. Nah, yadiastu cening suba minta ané nak buka manira, sakéwala manira sing ja duka tekéning cening yén Patih Madu. Kéwala mangké wekaken kalingan temaken. Nah, ané jani, mémé ngangguping ceningé apang cening nawang nira lakar ngicénin cening piteket ané jani. Sira Rama ya mémé. Yang yang ing durga maha wirawi alungguh ayoga marwantani kanang madyaning pamunan agung. Manira sing ada lem aja goditu di pamunan agung Sang Déwa Nawang. Mémé kang sinengah purusa, mémé kang sinengah pradana. Apa? Tunggil sira Rama ya mémé. Apa I Déwa Nawang? Mémé nak tunggil, nira nak tunggil né. Bisa dadi nak wani, bisa dadi nak lem purusa kelawanin pradana. Samangkana juga nanah. Yon sira Rama ya mémé. Alungguh marwantani kanang kayangan désa. Nah, yéning manira ada malinggih ditu di pura désa. Yang yang ing Brahma Saraswati Mahadewa Mahadewi sira Rama ya mémé. Ditu nyenanira sinembah Yang Brahma Saraswati Mahadewi. Yén wénten ring pura désa, patut Ida masembah Ida Hyang Saraswati. Saraswati. Ida Hyang Mahadewi. Nggih, sapunika. Iya tumaku stiti, maku utpeti, iya tumurip, anyipta sedaking tri buana sira Rama ya mémé. Nah, yén ada, yén manira di pura désa nira, apa deh? Pinaka pencipta. Oh, né tugas manira yén ada malinggih ditu di pura désa. Ané ngadakan. Ané ngadakan dini alam semesta ini isine Ida sami. Alungguh sira Rama ya mémé. Marwantani kanang kayangan pusah. Yén wénten ring kayangan pusah, sapusira dados. Sri Wisnu Ramet Sedana sira Rama ya mémé. Patut sané kasungsung irika inggih Ida Batara Wisnu. Sri Wisnu Rambut Sedana. Nggih, patut. Gusti Yata angamertaning sedaking tri buana Rama ya mémé. Iriki Ida mapica kamakmuran ring pajake. Titi memelihara puniki jagaté sapunika. Yana lungguh kiyatu. Marwantani kanang kayangan dalem. Yén wénten sané mangkin malinggih iriki ring kayangan dalem, mangane Ratu. Siwa Giri Putri Parwati. Duga Mahadewi sira Rama ya mémé. Mapesengan Durga Mahadewi yang adi ratu. Yata maka pralina wenang yata angeseng anglebur sedakin tribuana Rama ya mémé. Inggih. Mangkin tugas Ida irika wantah nglebur sahanane sane patut kalebur iriki ring jagat sapunika. Wali nikana Rama ya mémé. Alumuh ayuga marikanan suang-suang kayangan. Nah, ne mangkin wenten ring suang-suang kayangan ring paumahne ragane ajak makejang Ida malinggih. Betara Sakti atu mémé kinarang. Pangaran kita Kala Sakti. Ane patut jumah itu, Ida Betara Sakti. Sakti, ane malinggih sing ada len di sedan Penunggu Karang. Itu Ida malinggih di suang-suang paumahan apang tawang yen ajak makejang. Samangkana ri pamutihan sira Rama ya mémé. Nah, kéto nya pamutihan Ida Betari Durga, pang Ida nawang nya patih madu, kéto. Sira ibu braya tetanya lawan kalakanta. Ane jani manira matakon cening-cening patih madu. Oh, kadiang pan kita prapta ikene. Nah, tumben asal cening mai ada kekayangan. Aku jati kurang praya jananda. Loh, kena pada wis taruh kena. Apa ne alih buahne Dewa Mahada mai? Tumben mai nangkil kekayangan dalam. Patih. Wah, kulun paduka Hyang Betari. Lunga sutra, lunga sutra, Ratu Hyang Betari. Ya, tia, kingulun. Kapusara denira. Hyang Maharaja yata marwata ing Kalingapura. Tuan sane wangken matur uningan titiang wenten pinaka titah Ida Sang Prabu ring titiang. Ya, tia lamakaning ngulati yata pinaka sarana kang yata upakara. Rikalan ngana yadnya yata marwata ing parhyangan. Yadnya makangaran Kumala Sana yata. Saking titah Ida Sang Prabu nenten wenten tios. Titiang pun titiang ngrereh sarana upakara sane mawasta Kumala Sada. Oh, tiang ing kasamuakena, kasamuakena kinulun. Iya, iya, tan maweruh. Iya, teling geni umuanto. Iya, sira Sang Kumala Sada. Nanging lacur wenten titiang mangkin. Ning titiang ring pesengane, kewanten tan ning titiang ring umanipun. Yati lamakaning sida yata. Paduka Hyang Betari lugraha lawan ulun yata. Ledang, ledang, Ratu Betari mangkin tunas titiang mangde sueca uningayang indik Kumala Sada punika. Lamakaning sida yata. Wadya buah kini pakir kini jagat raya yata. Mangkana sida titiang luluh Kumala Sada punika. Nana Patih Madu Kalakanti. Yon samangkana kayu kayeng saturante. Suramu yang bebrayu, osung winugrah kelawan Kalakanti. Nah, yen keto ya atur I Dewane Patih Madu, cutet manira asung lugraha tekening cening. Lama makakena kita kamu kejuga. Nah, apang I Dewane nawang Patih Madu. Apa yang dimirtania? Gubuk ring pancu bayu hanu meruan dari kamar sudesante. Nah, Apa né mawinan né jani? Rubuk jagat I Déwa ditu di Kali Yuga, apang I Déwa nang. Oh, singsal. Singsal ri paripurnaning janapada. Ané mawinan rubuk sing ada lén. Singsal panglaksanan itu petak janané panjak di Kali Yuga. Yan iwang karo panjak. Tan bakti kelawaning wiji. Lempas dening kanang agama, lempas dening adat muang dresta. Nah, ketawa. Tuh, mawinan abesik. Sing inget kén mawidi-widi. Dadua lempas tekening ané madan adat ada ditu. Lempas sing seken mayatnya. Lempas kén tutur agama. Lempas besik kén tutur agama. Salingkah kita bakti, rumengat kelawaning widi. Lawan kadang sanak tu, prasama marikanang jagat. Nah. Latang kasidan ya kena kasukerta. Da aja kalingan mawidi-widi, panjak ditu di Kali Yuga. Ajak nyama braya, ajak keluarga, ya mapakpak, magarang né madan materi. Yang ngalih kesenangan padidi, ya sing peduli kén nak lén, yang penting awaké debat, nak lén kéngkén ya sing. Gitu, pemikiran itu panjang. Nah, itu sebut yang déwék padidi. Ya tuang awé, Brahmatya, Ewang Ritual Sida Rama ya Bébé. Tuh, né mawinan Brahmatya duka Ida Batari Durga. Koncah angutus wateking buta putih, rencang kutura sama. Mamintonaken jenana kanang manusa kabéh. Nah, tuh mawinan rencang-rencang Ida Batari Durga, kautus semua. Mintoné né madan pepinah manusané ditu di Di Mercapada, Mercapada, Pamekas, di Pamekas, di Kali Yuga. Déwa lemah. Kita muara. Kerayu mapurih kanang kumala sada. Jani Déwa meriang né madan kumala sada. Apa né Déwa nawang apa to kumala sada né? Kumala yatana singsal. Ia kesekar utawi puspa. Nah, kumala to sing ada lén bunga pang I Déwa nawang sekar. Usada yatana piteges. Usada, usadi. Usada to usada, usadi. Kama. Kama artiné to. Yatana tanana singsal. Pinaka ingon-ingon Sri Betari. Tunjung Biru yata kidaran. Nah, sing ada lén to Tunjung Biru to madan kumala sada. Dong anu jak jalan kuno. Risedekaken kita namun kanang yang. Anu kang sinawah bebasan Pancelia. Mari kanang temi anu yata Tunjung Biru. Pinaka peneduh panyomia kanang butuh-butuh prasama. Sané wénten mangkin wénten kabaos tepasan Pancelia. Tepasan Pancelia. Itu mesti bunga tuyul. Ini bunga tuyul. Tuh, pinaka peneduh, penyejuk tuh adané. Itu pang beli nawang ya. Oh, dia sini. Wah, kulun Paduka Hyang Betara. Iya, dia kesamuakena, kesamuakena, mati, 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 mati. Ledang, Paduka Betari, mapica warung nugraha. Iya, tayun samangkana keluwir niat. Iya, taya sira patih madu mipalaya mamuita. Iya, tela makaning mamrih. Iya, taya Tunjung Biru, iya, taya maka ngaran Kumala Sada. Iya, taya pinaka sarana. Oritat kalaning ana yadnya. Pinaka panyomia penegak jagat, iya, taya. Semua aturang titiang Ratu Betara sampun mamuja tepasan sané mangkin. Moga-moga riwastu yata sangkaning iya taya lugrahan Hyang Betari. Sida yata perdak dana kabeh mangguh kerta dirgayusa. Mangda sida teh jagaté nemu kerta ané mabaos moksartham jagat kita. Ingatia kita jaga. Ya. Ingatia mangké mamuit yata ri jang kita dari sampat. Ia telah enak sobiahakena, ia paring pasak dana kabeh. Lamakaning sida, tan lupa ia maring kayangan. Mangké nénten lali kayangan. Nanak Patih Madu Yani. Kéwala laju kita malupa. Menawi marikanang swadésané. Alungguh, ayoga, pralingan-pralingan Widi, tapakan-tapakan Widi, onang yata, tetunan napak siti. Ia tanyumyum, kuat ing kutu, kuat pakai jagat iki. Nah, dong Déwa San, ditu di gumi di Déwa ada tapakan-tapakan. Marupa yén apa ja Ida Sugra Pukulun, rangda, barong, celulu, apa di luiré. Yén ngudiangja tedun yén Ida pang napak pertiwi, pang aksi jeneng makasami panjak Ida. Pang rahayu wajah makejang, Ida. San mangko sampun iraga macaru. Caru. Duh, mawinan tedun Ida sesuunan. Waduh, ya, ya, samakana, ya, semangké mamit, mamit sira patih mati. Mugi-mugi sida paripurna yati kanang jagat raya. Wah, yata Hyang Kutuka Betari enak alila-lila yata para wantani jagat raya. Ana pamantun niki. Sedeng kita kena ya. Raga pamit jani. Kuman suku, kumanti prasida kepisa. Yang matur suksma, mangké sida. Salamet jagat. Iya. Wanti lan sampun sira patih madu. Laut sira patih madu. Durus-durus ratu, ratu yang betari. Sisian kuwi niki. Ai, nggih, tawang titiang ratu, ratu yang betari. Mangga sira betutu raya. Malila marwantén ikanan kayangan iki. Lagi malila cinta sané mangkin ya di ratu iki ring kayangan dalem. Lakenan kupati. Ayu tiru kuingan iki. Oh, dirai. Lagu jalan iring ida malila cinta. Tiga jegég ini. Yo, lagi jegég. Jalan yang tiru. Belekas malu. Jalan. Lakenan kupati. Angin dulu. Ayo, dia sané mangkin di jalan Bapak ni, di jalan di rumah ngiring angan di ratu malila cinta. Jalan dirai. Raris sida rana sida. Ucaran lakone santi. Nenek! Oh, bukit pemerintah, bukit. Nenek! Oh, kena kupar lawan sira ini. ajeg-ajeg. Sida nyirengga kaya mangkin. Nolak nyileni kaniki.